Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zendilla maze así, Allah subhanahu wa taala bekkunore hefzo amanor sáte raikké buli ore. Yar baade yián dukan breaking news hoiyóre ekkán hóbor ói zaicce. Tarik óilde 8 tarik, 8 mas, 2025, aijjar tarik eriya. Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore de asé, haitté de, maijjé de, endilla kissú ottó ottó sobut ókkol loiyóre, ere social media maze uçí aiccé de, Thainsokkang hoó de ekkán fara, tokriban Sindong elaka maze óibo holla, Sindong elaka maze óibo holla. Thainsokkang hoó de fara yíanor maze Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore de asé, zogora diyé de, haitté de, maijjé de, ei moktob ókkole, inor kissú de, Sindongor ikká eriya, Sindongor ikká. Endilla kissú foto de asé, Rohingyare haitté de, maijjé de, endilla kissú foto de tor maze social media maze uçí aiccé. E Mog bagi ókkole bóle Sindongor ikká zin Mog bagi ókkole kobza gorí raikké de zaga ókkol asé, héçe de asé Rohingya ókkolor fara maze goli Mog bagi ókkole beca beci tong ókkol gorer. Beci tong gorer hoó de. Ó video clip zin uçí aiccé, zin Rohingyare ítara maijjé haitté, inda zata maze sobut ókkol video file ókkol uçí aiccé, te ítara de asé beca beci tong gorer Mog bagiye, ó Sindongor ikká Rohingya ókkolore hoó de. Hás gorí Thainsokkang hoó de fara yíanor maze mari félaiye de, Rohingya ókkolore maijjé, fara fura di félaiye, gór fura di félaiye, Mog bagi ókkole, Mog bagi ókkole gór fura di félaiye. Yían de asé hín Mog bagi ókkole goijjé de no, hín Borma military goijjé de, en hoiyóre ítara hoó fare en hoó de. Hín Mog bagi goijjé de no, hín military hókumot, military hókumote goijjé de, en hoiyóre hoó tuáñra, en hoiyóre ítarare zobordosti gorí de asé ítarattu, sign ókkol lor, video clip ókkol banar, en hoó de. Buijjó né? Bái, ende buzó mane abbáre hoór. Yián to hodin age onora deikká de Rohingya ókkolore de asé Mog bagi ókkole zogora diyé de, haitté de, maijjé de, añddi ókkol, thal ókkol uiththé de. Hín zeto maze video file ókkol, foto ókkol ere online maze uçí aiccé. Mog bagi ókkole de asé, ó Sindongor elaka maze de asé, ziyánor maze ítara haitté maijjé fara yíanor elakat Rohingya ókkolore de asé beca beci tong gorer, beci mane mojbur gorer. Video file hín de asé añára goijjí de no, Mog bagi goijjí de no, military hókumote goijjé buli hoó tuáñra. En hoiyóre ítarare bola zori zobordosti ítarare de asé, ítarattu, sobut lor, sign loiyóre baade, video ókkol banar bola zori Mog bagi ókkole. Baicca goríyore perecanir hóbor eriya. Yián to hotodin age de asé, onora beggúne deikkó, fottí social media de asé, platform maze de asé, hár zaga ba zagar maze Rohingya koumore kotole am, genocide goijjé de Mog bagiye Hoiyasirir maze, endilla Mondur elakar maze, inor foto ókkol, video ókkol beca beci uçí aiccé de onora deikkó. In foto inore de asé, video inore duniyai agamata beggúne deikké. Toi iín loiyóre de asé Mog bagilla case boner, Mog bagi beci perecanir halotor maze fori giyói, yiánolla buli aziya Busidong elaka, ziyán niki Sindong asé, ar endilla Ulafe asé, zaga iínor maze Mog bagiye harailla maincóre dahái, video ókkol banar, sign ókkol lor, dhoilla bodhoilla dómki ókkol diyóre. Ki hoitó gile, ziín niki yar age Hoiyasirir maze Rohingya ókkolore 600 foijjonto Rohingyare de asé kotole am goijjé Mog bagiye, iínore de asé duniyar agamata case soler Mog bagilla. Yiánolla buli Rohingyar manúic, Sindongor manúic ódde Ulafer manúicore dhahaiyóre Mog bagiye video banar. Video ókkol banai banaiyóre loiyóre giyé goi. Endilla sign ókkol loiyé, endilla attú atta ókkol loiyé. Keén hoiyóre, ziín niki Hoiyasirir maze Rohingya ókkolore, 600 foijjonto Rohingya ókkolore maijjé de asé, iín de asé, tuáñra bola zori goríyore Mog bagiye, militariye maijjé buli hoiyóre de asé, ekerar gorá bar video banai. Endilla ziín ziín zeto dhoilla document bana fore eriya. Kiyólla Hoiyasirir mamala iínoré de asé militarir fiçor uore tuli dibálla. Toi yián de asé aziyar hóbor niya. Toi bad baki endilla aró Mondu elakat, Busidongor elakat, zaga ba zagar maze Mog bagi ókkole añára Rohingya koumore beca beci dómki ókkol der. Endilla kessú kessú zagar maze dhahaiyóre tuáñra loi añára loi uggúa dhoilla bodhoilla de asé miçá ókkoló der. Ar endilla kessú zagar maze dómki ókkoló der. Beci ferecan gorér. Toi dua goríba, Arkanor hálot beci hóraf. Military ó de asé hár zagattú endilla Mamrar mazé, endilla Kiyoprum mazé, endilla Senduer mazé, zaga ba zagar mazé mumbari gorér, zet belin loiyóre Mog bagiré. Beca beci Mog bagi ókkol morer. Endilla Rengunor oinno oinno elaka ziín bagi ókkolor kobza elaka asé, iínoré de asé, eén zore boiyaré tuánor mazé militeri ókkole áñçar laine uottú, nisottú de asé, sairó dhákottú gíri gíriyoré de asé, ítara ziín zaga kobza goijjílla asé, íkka Arkanor no, íkka de asé, zaga iín de asé, wafes militeri ókkole kobza gorí gorí aiyér. Toi ankorib thaimor mazé hár hóboror mazé uçí aiyér, Arkan elakare yó de asé, 14 wán cóor iínoré de asé, joldittú joldi sáf goríbo de, yían de asé militeri hár hóboror mazé hoór. Toi étalla ferecanir hálot, añára Ruáingar beci ferecanir hálot, dua goríba, Allaye hefazot gorouk. Ar de asé mor Ruáingar juwan ókkol úde bidiyur sáte lekíyore hoói hoói táile noóibo. Añárar ducmon Mog bagi, añárar ducmon Mog bagi, Mog bagiré maijjum, añára hók loiyum. Eén hoói hoói Bangladecór kemor mazé boói boói hoói hoói lekí lekí táile honó ham noóibo mor báiyain. Hakikotor mazé lama foribó. Yián monot raikkó, yián yad goró. Toi dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.